Arve mate hidi lang kavedet pen sai kachotiki longledet ajok rat kaningri. Ilitum Karbi Anglong along jasemet rong arlo kedo atum an ke hidi kedopet lapen sai kachotiki atum si ke-ong. Lasonsi kereng iji aphan lapen kaike apok kachepangkrangji aphan sok sang kedo akenangsot binong. Labangso ningkan arjon an kecholongji aphan hidi along sai kachotiki pen sok cho-esi an tame cholongji. Bonta me penang asengkan abang arve kejang kejum parpik ajok ongdung atum ke hidi sai kachotiki pon longledetlo. Lasonsi havar kehat ahavar angkang tame penang an atum ke hidi lang kave pen ajok sok cho-e pon longledetsi non apor hidi ajo kilir sipsap nangji apor ke krengdang si nangmanlo. Sok achili levar sitame sek-et lapen sok cho-e pon long atum sitame arve mate lang kavedet ajok asok meme pin si nangmanlo. Lapusonsi sai chotiki atum ningduk pen kaningri thektik si donanglo pusi sai chotiki arat atum chethan pon renti. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo birta, Malong News.